حضرات السادة والسيدات مشاهدينا الأفاضل، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. مرحبا بكم إلى أولى حلقات برنامجنا الحواري بين السطور. برنامجنا إذن يفتح المجال أمام كل الباحثين والمثقفين والأكاديميين والجامعيين. معهم سنطرح العديد من الأسئلة والإشكالات التي تشغل بال المواطن التونسي والعربي عموما. معنا اليوم دكتور في العلوم الاقتصادية، هو أيضا أستاذ في العلوم الاقتصادية والاجتماعية بجامعة غرونوبل، مدون ومحلل اقتصادي يدلي بآرائه الاقتصادية والسياسية أيضا في العديد من الصحف الناطقة باللغة الفرنسية. معنا اليوم إذن ومعكم الدكتور عز الدين بن حميدة. مرحبا دكتور على شاشات مان تي في الإلكترونية. شكرا سيدي، مرحبا بك وبارك الله فيك، عايشك. مرحبا سي عز الدين. احنا نحب تكون البداية مع فكرة عامة على سيرتك الذاتية، سيرتك المهنية، معناها المشاهد ماذا بينا ياخذ فكرة ولو موجزة على دراستك الأكاديمية في عمومها. اولا مش نحب نعتذر بشويه خاطر مش نستعمل برشا نتكلم باللغه الفرنسيه. دونك بن حميد عز الدين، سوي بروفيسور استاذ في العلوم الاقتصاديه والاجتماعيه، دونك نقري في غرونوبل. كما قلت عندي دكتوراه اون سونس ايكونوميك سيتيرا فورسيمون باش يعني الدراسه الكل في فرنسا ولا في فرنسا؟ في فرنسا دراسه كامله. حتى الباك نتاعي خديتها في فرنسا. دونك فوالا. وبعد فهمتني عديت لي كونكور ودخلت نقري في فرنسا وجي بروغريسي و petit à petit. Et par là où je compte قبل معناها j'ai publié dans le fin des années 90 بعض المقالات في فرنسا في مجلات معناها اقتصاديه، موند عرب، مغرب، مشرق، كيما لو موند ان ديفلوبمون اكسترا. وبعد فوالا بديت وليت نطبع في تونس، ننشر في تونس معناها من وقت الثوره وحريه التعبير وتحل المجال للنشر، فهمتني. فما حبيت كتونسي فخور، فهمتني، في نواكب المرحله هذه، مرحله النقله من انتقال الديمقراطيه. يعني انت كغيرك ما فكرتش في التجربه السياسيه، يعني تخوض غمار التجربه السياسيه، مثلا الترشح او الانتماء لاي حزب، ولا معناها التجربه، يعني الفكره هذه ما خمرتكش الفكره؟ تشوف في تونس يعني العديد من الكوادر حتى اللي في برا معناها ترشحوا حتى على قائمات يعني في الخارج، معناها ربما هذا اختيار منك، معناها انك
l'engagement politique معناها كما قلت باش تدخل في parti politique il faut déjà trouver un parti qui correspond à mes convictions. Voilà. Donc, il faut déjà يلزم الواحد déjà يلقى حزب سياسي يوافق تفكيري. فهمتني؟ على الاقل مش بنسبه فوالا نجم انا مثال كما يقول بالفرنسويه فهمتني جو مادابت جو m'acclimate للسيتوياسيون ليديولوجي دومينونت نتاع البارتي لكن il se trouve qu'aujourd'hui وقت اللي تشوف لا موزايك نتاع لي بارتي بوليتيك انا في تونس فرانشمون نقول لك بصراحه تامه لا موزايك اللي انكيتونت elle est très très inquiétante الحاليه ولا يعني بدايه من الاول وشفت انا برشا رجال سياسه معروفين وخذاو دي بوست امبورطون قابلتهم وحكيت وفهمتني وشفت ودخلت في دي بارتي شفت معناها دو بري هل هي نظرتك سامحني يعني هذه نظرتك يعني ديما اقتصاديه بحته يعني عندك احتراز على برنامج الاقتصادي يعني برنامج التنموي انقاذ تونس انت تعرف اللي تونس مرت بمرحله معناها حرجه نقولوا حرجه نشكرك على السؤال هذا سؤال وجيه للغايه كونه المشكل نتاعنا جوستومون في تونس هو لهنا بكونه المسؤولين السياسيين نتاعنا في تونس بطريقه عامه وواحد يقعد معناها متخلق ومتربي ورزين واكاديمي وكذا au niveau de la formation politique intrinsèquement parlant, c'est-à-dire sur l'intellectuel. Il y a, je suis désolé de dire les choses d'une manière aussi ardue, d'une manière aussi franche et peut-être même grave. Je pense que il y a un certain nombre de بعض الشخصيات السياسية بلاصتها مش في المشهد السياسي فلهذا فما أولا هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية عن من les compétences في تونس elle regorge de compétences. Donc c'est vraiment عندنا ناس تبارك الله عليهم ومصلي على النبي هنا في تونس وفي الخارج فهمتني وما همش معناها سياسيين ما همش لاهين بيهم وما عرفوش يجلبوهم ليهم هما وما عرفوش يستغلوا طاقاتهم كذا فهمتني الأكاديمية وكذا أولا. ثانيا ثالثا فما حاجة أخرى بكونه السياسيين التوانسة بطريقة عامة ولي كومبيتونس لما نغاديك مثل كي تخون مثل في الايكونومي في الاقتصاد يعني فات ما نجموش نعملوا اقتصاد من غير سياسه ولا سياسه من غير اقتصاد. الزوز الفون دو بير كما يقولوا الفرنساويه يمشيوا مع بعضهم الزوز يمشيوا مع بعضهم. Donc اذا كان انت مش on va faire فهمتني une séparation entre les deux donc ce n'est pas possible parce qu'en fait le politique il est là pour servir l'économie et l'économie réciproquement il se renforce, il se complète, il y a une relation en fait de complémentarité entre les deux et en fait on peut pas faire de l'économie sans politique et là il y a un manque politique, un manque de vision politique. هذا هو الاشكال احنا لربما على مدى معناها المرحله اللي مرت بها تونس حتى الناس اللي جابوهون على اساس انهم تكنوقراط في الحقيقه ما لقيناهمش تكنوقراط من بعد نلقاهم عنده برنامج سياسي حاضر معنا يعني برنامج سياسي حاضر ولقيناهم من بعد في احزاب سياسيه واصلا يقودوا باش ما ندخلوش باش ما نتعمقوش برشا في الحكايه دي وربما نرجعوا لها الاشكال معناها السؤال وجيه لا على خاطر السؤال وجيه على خاطر لانه الساحه ولت يعني حتى المشهد الاعلامي شنو اللي فيه مشهد اعلامي انا نعرف زوز محللين وثلاثه محللين سياسيين واقتصاديين نعرفوهم الاسماء اللي قاعده تجي ومعناها وتحاجج في الوزراء القدم وجدد. انا ما فهمتش هل انه الجامعات التونسيه ما انجبت كان هذم يعني الجامعات التونسيه هنا ولا طاقاتنا وكوادرنا اللي في الخارج يعني يخليك انت تسال علاش هذا بالذات ديما موجود علاش هذا بالذات ديما يحل المشكل عندنا في تونس هذا هو الاشكال معناها اشكال كبير ياسر ولذلك علاش انا نجبت الجانب هذايا لانه هو في الاخر يفقدنا نوع من الحقيقه نوع من الشفافيه. هذا هو الاشكال يعني انا قضيه مصداقيه تولي
هذا هو. نمر سي عزيز، نحب نرجع لحاجه بكونه على السياسه، على هذوما جاوا دي تكنوقراط وبعد دخلوا في السياسه ولا عنده برنامج. الملاحظه وجيهه للغايه. علاش؟ على خاطر ان فيت وقت اللي تجي انت ومش تعمل السياسه هي بطريقه معناها اذا كان مش نحبوا نفسروها ان نوم بوليتيك. اذا كان اون فو ديفينير ان نوم بوليتيك، سي كوا ان نوم بوليتيك؟ Un homme politique, اذا كان مش تشوفوا dans le sens de Max Weber, c'est quelqu'un qui a un projet de société. Voilà. Ça, c'est une définition de Max Weber. Donc, il y a une définition académique. C'est quelqu'un qui a un projet donc de société, un projet complet. Un projet complet. Donc, c'est-à-dire, voilà, c'est-à-dire un projet. Voilà. Quand je dis un projet complet, c'est-à-dire d'ordre sociétal. D'ordre sociétal, معناها فيه la composante politique, sociale et économique. Voilà. Dans le sens Max Weber. Mais quand on regarde aussi, un homme politique, c'est quoi? Un homme politique, c'est un homme de caractère aussi et de circonstances. C'est-à-dire, c'est quelqu'un qui a du caractère. Parce que quand on veut imposer une opinion, quand on veut imposer une idéologie, c'est pas donné. Il faut savoir convaincre les gens. Il faut savoir mener les discussions. Donc c'est pas chose aisée, elle n'est pas donnée. Donc c'est là où il y a le côté un homme de caractère. Mais aussi de circonstances. Les circonstances, il faut savoir saisir le moment opportun. Je crois qu'elle est opportuniste. Oui, en politique, il y a de l'opportunisme. Donc à partir de là, quand l'opportunité s'offre à lui, évidemment, il va sauter sur l'occasion. Et comme il est un homme de caractère et parce qu'il est au préalable académicien, etc., il est docteur, il est professeur, ou que sais-je encore, il est un grand technocrate, etc., connaisseur, etc. Donc il est évident. Et tout ça, ça fait un mélange. Et pourquoi pas? Pourquoi pas? Je dis, je dirais, pourquoi pas? Mais ceci, en fait, il faut, l'essentiel pour moi, c'est qu'un homme politique, puisqu'on est sur la définition d'un homme politique, doit servir sa nation, son peuple, sa patrie. المهم هنا la mère patrie. سي عزيز، المهم هي تقول انت لوم بوليتيك، رجل السياسه مش بالضروري اكاديمي. لان انا كي باش نرجع للتاريخ، تاريخيا ثم ناس حكمت في امبراطوريات كبيره، فهمت؟ يعني من مشرقها الى مغربها ما كانوش لا قراو علوم سياسيه لا قراو علوم اقتصاديه. لكن لا عندهم لا ما يمنعش اللي ثم ناس معناها مستشارين ليهم كانوا يقوموا بالدور. لكن الرجل السياسه هو صاحب القرار، يعني يعرف وقتاش ياخذ القرار، وقتاش قرار الانقاذ، قرار الحسم. هذه مهم جدا، وهذه ما يكتسبهاش اي انسان. هذاك علاش باش احنا دخلنا ربما في موضوع التكنوقراط والسياسي، هل هي حكومه تكنوقراط باش تمنع تونس ولا لا؟ ورجعنا من جديد تو على الساحه والحديث، وبدل حبيب الصيد وهي حسابات الكل سياسيه، نحى حبيب الصيد وجيب شكون؟ معناها هل انك باش تبدوا على اساس برنامج ولا الى اخره؟ على كل حال هو قوس فتحناه، احنا باش نرجعوا القوس فتحته قوس طيب. لا باش نعاودوا نرجعوا له راهو من خلال المواضيع باش نطرحوها، هذه اكيد. معناها هي كتوطئه. انت سي عز الدين نعرفوا اللي مدعو في تونس حاليا، انت في الاصل مقيم في فرنسا لكن مدعو في تونس الندوه اللي نعرفوا نظمها مجلس التعاون التونسي الصيني، واللي حضروه يعني ممثلين على البنك المركزي والبنك ايضا المركزي الصيني، وعديد من الخبراء منهم سيادتك. ايضا يعني حبينا نعرفوا شنو يعني فحوى الندوه هذه عمومها، مداخلتك شنو كانت فينا اطار، والمخرجات يعني في الاخر نحبوا نعرفوا المخرجات الندوه هذه في الوضع الحالي اللي نعيشوه، اللي بالطبيعه باش نحاولوا نفتحوا فيه العديد من الاقواس وبرشا حديث. الندوه انا نشكر le conseil de coopération tuniso-chinois pour l'invitation. Donc sur la question, c'est la parité ما بين الدينار واليوان renminbi. Le renminbi, le yuan renminbi, c'est renminbi بالشينوا، c'est l'argent du peuple، فلوس الشعب. Donc هم نسميوه هيك، يسميوه le yuan renminbi. Donc احنا نسميوه le yuan. Donc la parité. Est-ce que c'est une opportunité Tunis ou elle est? Il est évident, j'ai exposé une contribution sur le sujet, donc j'ai fait des recherches, etc. J'ai expliqué que, en fait, pour la Tunisie, c'est une opportunité, mais qui n'est pas sans risque. Il y a des risques.
مش نفسر لك en gros c'est quoi توا اليوم مثال كي تاخذ العملة الصينية dans les transactions internationales d'une manière générale. Il y a à peine 2,5% mais les transactions في العالم qui sont libellées en yuan, renminbi. فما à peu près 43% en dollars و 24% باليورو. Donc c'est le كنت dollar. نعتقد انه اليورو مسيطر يعني خاطر وهذا الملاحظ في الحكايه. لا 24%. Non. Il est en plus, de loin, il est distancé par le dollar. Le dollar, il détient 43%. Donc on a l'euro à peu près 24%. Et derrière, donc on a la livre sterling entre 6 et 8%, même pas. Et le yen japonais à peu près 4 ou 5%. Et le yuan, c'est 2,5%. D'autant plus, en 2 ans, il était classé 13e monnaie. Et il a gagné pour se placer fin 2015 à la au 5e rang. Après donc le premier c'est le dollar, après on a l'euro, ensuite on a la livre sterling, le yen et après c'est le yuan renminbi. Donc en fait il pardon. Il est classé 3e, si mes souvenirs sont bons. Il est classé 3e. Donc en fait la Chine, sa monnaie, elle est a la vocation à devenir une monnaie internationale. Pourquoi? Parce que la Chine aujourd'hui, le PIB chinois présente 15% du PIB mondial. Ah bon, oui. 15% du PIB. والاشكاليه حسب تصريحات محمد صاحبي البصري انه معناها ثم انه العولمه الاقتصاديه معناها في التخطيط الاقتصادي التونسي معناها ما كانش متركز على العولمه الاقتصاديه مع القارات الاسيويه. كما الصين والهند يعني هذا حسب تصريحه هو معناها اللي هو يمثل رئيس مجلس التعاون التونسي الصيني. دونك عنده حق. اي علاش سياسه قديمه معناها مي بيان سور خاطر احنا 80% من لي زيشونج نتاعنا يقعوا مع الاوروب. اساسا هذا علاش قلت انا احنا نعتقد ان الاورو هو اللي مسيطر. لا هذاك لا انا حكيت لك لي شيفر عطيتهم لك في العالم ككل في العالم ككل احنا 80% مع اوروبا. اساسا هذا هو 80% مع اوروبا. يعني ثم حسب ما فهمت لي ثم توندونس انه نغيروا الوجهه معناها ثم اراده تغيير الوجه معناها اراده. قلت الكلمه انت الاراده. اسكو فما اراده سياسيه ولا لا؟ Donc la question elle est là. Donc mais je pense que on va revenir sur le plan économique premièrement pour comprendre les tenants et les aboutissants de cette question-là. Parce que la question elle est éminemment politique. Parce que les Chinois, Roma, ils ont vocation, leur monnaie a vocation à devenir une monnaie internationale. Roma, ils cherchent aussi à faire de leur monnaie une monnaie internationale, parce que ça va leur donner des ailes. Ouais, non. Bah oui. Et d'ailleurs, ils ont un système aujourd'hui de 2 monnaies. Ils ont une monnaie offshore et une monnaie, un yuan offshore et un yuan onshore. Ouais, voilà. Donc le offshore, c'est à Hong Kong et sur certaines places internationales, c'est une monnaie internationale. Et le yuan onshore, c'est le yuan renminbi au sein du continent, la Chine continentale. Donc ce qu'il faut regarder de plus près, c'est les Chinois, ils tablent sur 10-15 ans à faire de leur monnaie une monnaie internationale. Est-ce que le dollar va disparaître? Non, impossible. Non, il faut pas être naïf. علاش قلت impossible ça impossible يعني non, parce qu'on se يعني مش نقولوا معناها باش ينقرض اصلا ولا انا ما يولي معناها تقليص انا نقول تقليص يعني تغيير السوق يعني هذا ايش نفهم تغيير وجه هذا ايش معناه مش يتقلص بالكش مش يهبط من 43% يولي il va baisser jusqu'à sans doute 25% je dirais. Donc on se dirige vers un système tripartite. Il y a 3 monnaies qui vont dominer la place. Et il y aura sans doute, d'ici 10-15 ans, sans doute, en fait, le dollar, toujours, l'euro et le yuan, donc, qui va donc détrôner la place aujourd'hui qu'occupe le dollar. Je pense qu'on se dirige vers ça. Il y a un élément donc il faut comprendre, et là, si vous souhaitez, je peux rentrer dans la technique des rapports de change, les différents modes de change, les régimes de change. Et est-ce que la Chine aujourd'hui, mais la Chine, pourquoi je dis 10 ou 15 ans, c'est parce qu'en fait, c'est très technique.
et qu'ils ne vont pas changer. Parce qu'en fait aussi, il y a leur marché financier à l'intérieur en Chine continentale ne sont pas si développés que les places financières internationales. On n'est pas à Londres, on n'est pas à Wall Street, on n'est pas... Voilà. Donc, les places financières européennes, on n'est pas à Paris non plus. Donc, je veux dire, donc leur marché, donc les marchés financiers, les marchés des échanges, etc., ne sont pas si développés que dans ces pays qui ont une tradition capitaliste de plus de 2 siècles et demi. هو يعني انا ديما نربط الامور ديما بالوضع بالاراده السياسيه بالوضع السياسي علاش الان لماذا الان هذا هو السؤال لماذا الان premièrement il y a des données qu'il faut comprendre aussi mais c'est un sujet très très technique sur lequel on peut passer des heures à discuter. En fait, c'est qu'aujourd'hui, par exemple, quand on regarde la ventilation dans les échanges internes, on voit en fait que le sud-est asiatique ne représente qu'à peine 9,2% de nos échanges. C'est-à-dire 100 sur 100 dinars d'échanges, import-export, je vais dire, et il y a à peine 9,2% en fait qui en provenance ou à destination du sud-est asiatique. Donc à partir sur les 9,2%, il y a 7,9% qui sont détenus par la Chine. Ah oui, c'est-à-dire elle détient la part de Lyon. La part la plus importante, elle est détenue par la Chine. Donc en fait notre commerce هو شنو يعني الصين en fait juste ملاحظه وكهو يعني المواطن العادي يلاحظ انه السوق يعني غزاها فوالا لهنا مشكل كبير ما عندهمش تفسير لكن هكا الاسواق اللي هي نعتبروها موازيه يعني فتحت الباب امام مواطنين اللي هما ضعاف الحال باش نقولوا نحن ياكلوا خبزه هكا ماهيش غاليه برشا معناها يعني لا معناها باش نحكوا بلغه المواطن العادي لا باش نحكوا بلغه المواطن العادي سامحني لنا خبزه حكايه سي لو تيسيو اندستريال دو بيي C'est l'indépendance du pays. Donc l'indépendance du pays. هذا موضوع خطير تحدثت فيه برشا انت. Voilà, c'est l'indépendance du pays, c'est la structure économique, c'est les emplois. Donc العادي إذا كان il va se faire بشكل خبيزة, ça va se faire au détriment de l'intérêt de la nation, du pays. سي عز الدين احنا نتحدثوا توا على مواطن يعيش البطاله، مواطن يعيش الخصاصه، مواطن خرج من ثوره كان يعيش في المذله، كرامته مش عينه في الكرامه الحريه. فما ناس ولات تحكي توا معناها ربي يفرج على بن علي معناها باش يرجع معناها مش هذا الاشكال معناها. انا نحكي على المواطن العادي اللي يلقى لقمه العيش، لقمة العيش نتاعو. هل أنه أنا نسأل نربط عديد الحلول المقترحة، عديد الحلول المقترحة، هل أنه هذا جاي في إطار حلول مقترحة من الحكومة مثلا، أو أنت قلت على الديس ولا كنزون في إطار إنقاذ الدينار التونسي مثلا، أو هو تغيير وجهة السوق معناها وشنو يمثل تغيير السوق؟ أنت تغير وجهتك من أوروبا والمعاهدات اللي عاملينها نحن، شنو مصيرها معناها؟ يبركونا معناها ينجم. Il y a un peu de ça. Il y a un peu de ça. Mais c'est pas tout à fait ça non plus. Voilà, c'est très compliqué. Il faut me laisser, donc il faut me donner le temps d'expliquer parce qu'il faut comprendre. Et là, c'est un tournant. J'ai insisté dans mon papier qui est publié donc sur dans le site. Voilà, il est publié où je reviens et je dis les risques. En fait, aujourd'hui, ce qu'il faut comprendre, c'est qu'on a un taux de couverture avec la Chine, c'est-à-dire si on rapporte nos exportations à nos importations, il est à peine de 3,5%. C'est même, je dirais même, et je n'hésite pas sur le mot, nous sommes dans une situation d'économicide. C'est-à-dire, c'est terrible. Oui, on a un déficit de 3 milliards avec la Chine. Pour un pays comme la Tunisie, ça, il faut le dire. Donc on a un déficit. L'année d'avant, c'était 2,7. En 2014, on a un déficit de 3,7. De 3 milliards. En déficit de 3 milliards. On a exporté, la différence elle est énorme. On a un déficit de 3 milliards. شو معناها concrètement باش المواطن يفهم. أنا نصدر قيمة 100 دينار، أنا نستورد من الصين قيمة 100 دينار
ونصدر للصين pour للصين الا 3500 3 دينار 500 معناها جامبورت قيمه 100 دينار ونصدر لها في 3000 وقيمه 3500. هذا هي اللي لازم المواطن يفهم. وعلاش قلت لك انا قلت تقول لي المواطن الزوالي مع الزوالي لهنا مع الزوالي لهنا سي وطن لا وطن مش وطن مش يبرك سامحني في الكلمه هذا مفهوم هذا مفهوم مشكل معناه والعباد هذا مش فيه قضيه راهو هذا سي عزين راهو المواطن اللي باش يفكر بلغه الوطنيه راهو ما وقفش في صفات قفصه ونعرفوا شنو اللي كان ينجم يدخل البلاد في صفات قفصه بغض النظر على فشل الترويكا ولا نجاحها ولا غيره لكن ثم معطيات نعرفوها فوسفات القفصه لحد هذه الان ثم اعتداء على مؤسسات الدوله ثم اعتداء وما ثماش معناها وين معناها سلطه الدوله هذا هو وين هيبه الدوله اللي وعدونا بها باش توصل الناس تسكر معناها الاف المليارات المهدوره. هذا هو المواطن اللي نحب عليه اللي يحكي على الوطنيه بغض النظر على شكون يحكم ولا شكون شادد ولا شكون. هذا هو الاشكال. ثم لعبه كبيره ياسر معناها لعبه بين المواطن العادي الزوالي كما نقولوا نعاودوا نحكوا وضع اجتماعي رديء وفين الحلول. هل انه الحلول هذه اللي راهو فيها واقعيه ام هي بروباغندا كالعاده؟ انا كي نجي نشوف ندوه كيما هذه هل انا باش تدخل فعليا في الاقتصاد التونسي؟ بشوي بشوي. هما تحب نقول لك انا حسب انا الشينوا لي شينوا ils s'en foutent. الشينوا ils s'en foutent. ما همش يعني من سوقنا ما تعنيهمش؟ Ça représente rien. Mais les Tunisiens pour eux c'est rien, c'est epsilon, c'est un truc de. Mais eux, ce qui les intéresse, c'est pas la Tunisie. C'est une passerelle la Tunisie. Il y a l'Algérie à côté. Ah, l'Algérie, oui, c'est un gros marché, c'est une population, il y a des ressources et tout. Bon, il y a la Libye à côté, etc. Donc la Tunisie, ils peuvent en faire une plateforme d'exportation. L'Afrique ou l'Europe. Mais pour l'instant, ils avancent peu à peu. Je vais vous expliquer parce que je crois que c'est très technique, il faut s'y connaître dans la matière pour comprendre. Pourquoi ils avancent peu à peu? La profondeur, parce que et leur régime de change. Le régime, il y en a 3. On n'a pas 36 000. Soit tu es accroché, la monnaie interne, elle est accrochée à une monnaie. Qui même est une monnaie, supposons que le dinar interne, il est accroché directement au dollar. $1, ça équivaut à un dinar. Sauf que c'est très contraignant. Il y a vous perdez de votre souveraineté donc, monétaire parce que les Américains vont décider. Et en plus, la liquidité, l'argent liquide, la quantité qui est en circulation, il faut avoir le même volume, mais en euros, en réserve. Tu ne vas pas balancer de l'argent pour qu'elle ne perde pas sa valeur. Il faut avoir. Donc, en fait, tu perds en termes de souveraineté. Il faut avoir la même quantité quasiment en dollars. Donc, voilà. Il faut l'avoir en réserve. Voilà, c'est ça aussi. Donc, il y a le système de change flottant. C'est l'offre et la demande. On est sur le marché. Qui met l'euro, les grandes monnaies, les devises, le dollar, l'euro, etc. Ou un système, on appelle ça d'arrimage. Donc, il y a arrimage donc, mixte. Donc, il y a l'arrimage ferme et l'arrimage souple. Il y en a deux. On ne va pas rentrer trop dans les techniques, mais juste pour expliquer. Un panier de devises. Ou il y a une formule qui est calculée. Bon, ben, les responsables monétaires, ils vont accrocher leur monnaie à une parité par rapport à ce panier de devises par rapport à leur niveau de PIB, le solde commercial, les importations, les exportations, il y a une équation. Et tous les matins, avec une marge de flottement, ils décident, elle peut aller de 2 jusqu'à 30%. Mais elle n'est pas la même pour tous les pays. Elle n'est pas la même pour tous les pays. Donc c'est là où le FMI intervient. Pour la Tunisie, il intervient, il décide ta marge. De votre marge. Alors que par exemple les Chinois ils décident rien du tout, c'est les Chinois qui décident. Donc c'est les Chinois qui décident. Donc la décision, il y a un cours pivot tous les matins, la banque centrale chinoise, c'est elle qui décide de son cours en fonction. Et où les Chinois ils ne veulent pas aller dans un système de change flottant, s'ils rentrent dans un système de change flottant, tout de suite leur monnaie elle va être appréciée. Et si elle s'apprécie, ils vont perdre en termes de compétitivité prix. Les produits internes, donc ils ne veulent pas de ça. Ils ne veulent surtout pas de ça. Donc ils avancent leurs pions, ils attendent
Et donc, si je peux me permettre, je vais lire un proverbe chinois, parce que c'est quand même, ça montre la mentalité. La mentalité, la mentalité chinoise, oui, oui. C'est, en fait, ils ont, et moi j'ai d'ailleurs la première. mentalité, ouais, mais les Chinois, c'est quand même, c'est une école. Hein, mais c'est une école, les Chinois, parce que moi je l'ai même mis en titre, la première partie, je l'ai appelée internationalisation du yuan renminbi, une stratégie selon la formule Tao Ging Yonggi. Donc, si je prononce bien, c'est-à-dire quoi en fait, en français, on va essayer, c'est cacher ses talents et attendre son heure. Cacher ses talents et attendre son heure. Et ça, c'est le condensé, en fait, si j'ose m'exprimer ainsi, de la formule. Mais la formule complète, elle dit quoi? Observer calmement, sécuriser les positions, faire face avec calme, ça c'est la mentalité chinoise, hein. Faire face avec calme, cacher ses talents, attendre son heure, maintenir profil bas et ne jamais clamer sa supériorité. Donc les gens, ils appliquent ça à la lettre. C'est une formule qui remonte à la grande dynastie du 7e, 10e siècle de la dynastie Tang. Et c'est une formule qui a été souvent mise en avant par leur ex-président Deng Xiaoping, qui est né en 1905 et décédé en 1990.